Бадӟым концерт кутскон азьын артистъёслы сӥзёнъёссэс верало ӧтем куноос. Мед чузъяськозы Удмурт Элькунын но, палэнын но чебер удмурт кырӟанъёс. Праздникен тӥледыз! Нош кулиса сьӧрын сюлмаськон, нош со дыре ик осконэн, ӟеч мылкыдын тырмем омыр. Игорь, инструментъёсты ваньмыз, всё, кызьы шуод, настроить каремын-а? Настроить каремын, тани дасясь ини соос. Всё, кут но шуд. Но кыӵе мылкыдды? Умой, умой, война ум мынкы. Шулдыръяськыны мынком. Мар пӧрмоз? Аслым удовольствие басьто сцена вылысь. Кырӟанзэс быдэсто. Яратоно анайлэсь, атайлэсь. Со самый главноез. Нош со вакытэ концерттэс нуисьёс Вероника Ваулина но Пётр Пушкин яло вожвылъяськонлэсь кутсконзэ. Ми кутскиськом «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонмес. Концертэз усьтэ Пичи Пурга ёрос. Собере нош ог-огзэс вожъяса, мылкыд сётыса, быгатонлыкъёссэс возьматыса, сцена вылэ потазы 20 ёросъёсысь артистъёс. Вал ӝожмыт гуръёс, вал эктытӥсь, вал дуэтъёс но ансамбльёс, вал оген кырӟасьёс. Но сцена вылысь ваньзы ӝуась синъёсын кошкизы. Тырши адямилы кырӟаны, адямилы возьматыны аслэсьтым мылкыдме, мон малпасько, со пӧрмиз. Синкылиосты со шумпотон, шумпотон, кизилиос-а? Синкылиос озьы, шумпотон. Учкисьёсты бадӟым тау шуиськом, туж шуныт пумитазы милемыз. Та быдӟа сцена эм на потало на вал, нырысьсэ соин волноваться кариським пичияк. Туж капчи пумитало. Зритель туж умой, кельшиз. Учкисьёс зэм но котькуд конкурсантэз ӟырдыт кичабонъёсын пумитазы. Нош кин понна соос дурбасьтӥзы, адӟиськиз антрактын. Коробкаосы кельшем артист понна яке нош улосчизы понна билетъёссэс куязы. Озьы учкисьёслэсь тужгес но трос пус люказ Вавож ёрос. Пиосмурт вормонтэм секытэз ӝутыны. Со сыӵе шуак луиз. Мон тодӥсько вал, туж трос вавожъёс лыктэмын шуыса, но тани что 84 голос мон басьто шуыса, мон созэ ноку но ӧй малпа вал. Соин бадӟым тау соослы. Нош ёросъёсысь быръем жюри таблое аслэсьтыз баллъёссэ пуктылӥз. Ваньзэ лыдъяса, чотаса, азьпала потӥз Дэбес ёрос. Со Артемий Гаврилов «Мон удмурт» кырӟанэныз. Мон удмурт адями, мон удмурт, кинлы ке валантэм но вылды. Ай, ялан куалекъясько на, куалекъятэ, мон туж шумпотӥсько, что кылӥзы та кырӟанэз, кылӥзы, оскизы та кырӟанлы. И туж бадӟым тау шуисько ваньзылы, кин мон понна куаразэ сётӥз. И, конечно же, кин кылзӥз монэ, зрительлы, учкисьёслы туж бадӟым тау. Таӵеез тани ӧй вал на ай, нырысетӥ, ну, тужгес трос куараосты люкам адямилэн кыкетӥ интылэсь, шуом, 100 баллэсь трос кадь луиз вискыз, вот таӵеез ӧй вал на. Мар луоз финалын, адӟомы, тодомы ини ньылетӥ шуркынмонэ. Финалэ быръемын 14 кырӟан. Ньылетӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканаллэн меӵак эфираз «Элькуновиденилы» йылпумъян лэсьтоз ӧнеро жюри. Озьы ик меӵак эфир мыныку кельшем кырӟась понна телевизор учкисьёс куаразэ сётыны быгато на. Я хотела бы ещё раз поблагодарить всех тех, кто участвует в нашем конкурсе. Уже мы подружились и с районами, и с участниками, и с нашими зрителями. И мне хотелось бы ещё предложить нашим зрителям, чтобы они продолжали участвовать не только в нашем конкурсе «Элькуновидение», который уже стал традиционным, но и в других наших двух конкурсах, которые мы в этом году запускаем. А это именно День Республики и «Стань звездой». Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.